Kita ngerasain Pak, boleh nggak Pak batuk di depan kuping sini Pak? Sekali pengen ngerasain. Jangan kan saya belum pengen batuk. Mantep, masuk Pak, langsung ke sini Pak. Kemana-mana dia. Emang ngebantuin ya, pengen ngebantuin si tempatnya itu ya, perusahaannya itu ya. Karena Kosakata gimana sih Mas? Itu saya disuruh keteka-teki pindah-pindahin sendiri apa gimana? Alhamdulillah, namanya juga negara Konoha, Oh, bener. suruh kerja malah tidur. Iya.